suivre, Payet Jérôme. Payet Jérôme, préparez-vous à suivre. Allez, pousse avec les jambes vers le haut. Colle la barre au plafond. Voilà, colle la barre au plafond comme si tu pouvais la propulser. Ça va tout seul comme ça. Bravo, commandant Stéphane. Allez, Jérôme. Oui. Allez. Ça. Pousse avec les jambes. Colle la barre au plafond. Allez. Ah, essai. Essai, il y a deux. Allez, hein. Surtout les jambes, pousse les jambes. Voilà, ça c'est fait. Allez, on revient. Bien. Bravo. Et c'est bon. Allez, on vient, 80. On attend que la barre soit chargée, oui, c'est bon. C'est bon. Oui, allez, résiste, résiste, résiste. Voilà. Très bien. Bravo pour Christopher. 90, c'est l'entraînement.